Filime abonye yambaye essuie-main, nawe wambaye Ah, no, essuie-main. hajya tuba turi mu kazi pale, ni mu kazi pale, tunakuwa tuko mu kazi, mugabo behind ya kazi nico tutokora, mugabo hajya tuba turi mu kazi. Kizima wambura utaragira Ntaragira. utaraja. Naragira namburi agako. Nawe aheruka gusohora indirimbo najya, kandi yaradupostinze indirimbo yiwe, yavuze ngo itabaye hit ngo azova ngo iwabo mu Kamenge mare mu Kinama, ngo agende ari gusa agapipika ariko karagira pap pap pap, ari gusa mbaka muri centre ville. Ko je nimba bishitse nkabona uno munsi nakarambye wagize inzobe, uwundi naka wagize inzobe, nca ndaba ya mavuta ko atari yagira mpindure, mfuma nemera nkayahindura, hako numva umuntu yambwiye ngo ikintu mama wanje yampanuye ca mbere, sinze nihindure mu maso. Yaho hantu yitwa Anita muri Bukeye Neza, ndabaza muramuzi. Oh, dufise amakuru ko Bukeye Neza ari ngo Jeje yamukubise, yamugiriye nabi. Sinzi ko ari byo, ngo yamukubise Bukeye Neza ngo ahora kumwica. Ibaye filime ya mbere intwaye uburyo bwinshi cyane, kandi nizere yuko izoba ari filime itesa cyane, kuko ndibuka turi Gitega twarafashwe n'uburobe, nzorindira ndabe ko agapipi kazogenda kagirane pa pa pa. Bakaja muri douche inyangire, kwa exemple kwa Samia, akamufata Samia subiramo. Akagirane. Genda umufate. Jeje, ah, none si mwabikinye. None Ingo ubwo kwanza. mufati gute? Pratique, Samia aramufata Pratique yikireka nk'uko kuza muradusa. STV Every Story Matters. Oh yeah. J'espère que mumeze fresh, mumeze bon, je meze fresh kandi sa. So reka ndabaramutse kwanza. Muve kwanza mu rukundo tufanye kipindi. Oh. Ndabahagarara hagati na kimwe. Ah, msogee kwanza kidogo. Vipi sasa? Ah, tumeze neza cyane, murakomeye cyane. Bite mademoiselle? Ni sawa. Mengo urajya ukuntu Sami Sami, eh? Mahaba ndi Uri gute kutaryoherwa ari kumwe n'umugabo? None ikibabaje gusa, ikintu tudahuriza ko ni inkwano. Ndiko ndamubwira ndamukwe akabenzi, yarahiye ngo mbake inka zitatu. Wacugira agakwavu bazi. Oya, namubwiye n'agakwavu yaranse, ngo mbake inka, naje nkaba mfise ubushobozi bwo kumukwa ingurube imwe. None tarabyara. Nawe nyene ya ni runini, ya ni urugurube runini ya cyane, so ni ukuvuga ngo Rero muraberanye, si blague, mnapendezana. Mimi no mwanamke. Kandi rero ibintu babirabira hagufi kuko ndabona n'amasuruwari kweli. Au mwanamke ni wakiana sana tu. Ariko nuko yirabura, kandi bavuze ko muri Rukundo TV ufite ako gusa bisize mikorogo. Ahubwo umuntu w'umukobwa ariko biraza, uraza ubwa mbere yasa ni kaburimbo ryo kumuzinga. Aya makuru niyo usigaye uriko ariko ariyubura. Ikibazo manzureke dufate nk'umuntu yavuye ruguru, nk'umuntu yavuye ruguru amaze gushika i Bujumbura, naho yo batisiga mukorogo, baza ko amaze kuduga apo aba afise ya po nyene ya ruguru, aho nyene ruguru amazi yaho kenshi umenga avuye muri frigo. None yo dutuzi twa Tanganyika bisigura? Oya, si kuri iri zuba da, wewe ili jua lenye liko. Umvirize ndakubwire, miri fifi, wowe uri umukobwa mugenzi wanje, uzoze muhira ndaguhaye uruhusha, uri amavuta nisiga, amavuta ya mukorogo urayazi? Ndayazi, bien sûr. Jense ubwirabure kandi ndabwishimira cyane. Bisigura ko muri Rukundo TV nzima Jeje niwe atisiga mukorogo. Ah, no, n'abandi. Baratunze. Areka ndakubwire, n'abandi nta mukobwa n'umwe akina muri Rukundo TV yisiga mukorogo. Bose zijya nzobe ni inzobe ndemano. Cyangwa suppose ko ari Imana yabaremanye. kamera ni na Ah, no, mikala. ni inzobe ndemano Imana yabaremanye. So ni ukuvuga jyari na postinze ifoto kuri Facebook, abantu bavuga yuko ngo abakobwa bose bariyambitse. Murabe Jeje. Ntubona Jeje ko asa n'ikaburimbo? Yirabura nk'inkono. Uramaze kubona Ako iriya? kantu rwose muri ko kikaburimbo. Ah, no, ako oya, niko no. kabi. Iwe nyene yavuze ko yishimiye kuba umwirabura. Ndabyishimira kandi cyane, je hako numva uvuze ngo mfise inzobe, nofuma numva uvuze ko nirabura. Ko yirabura. Kuko je nimba bishitse nkabona uno munsi nakarambye wagize inzobe, uwundi naka wagize inzobe, nca ndaba ya mavuta ko atari yagira mpindure, mfuma nemera nkayahindura, hako numva umuntu yambwiye ngo ikintu mama wanje yampanuye ca mbere, sinze nihindure mu maso. Yaho hantu niko kambere umuvyeyi ugiye Bujumbura kubwira. Ah, jari nari Gitega, hari umukobwa yavuze ati ngo yarambagije, arampamagara ati ngo ndakubaze, ndamubwira ati mbaza ko ndakubaze. None abakobwa bose iyo bavuye ngaha bakagenda i Bujumbura, kubera ko bama bagaruka bafise inzobe? None i Bujumbura hariho akantu gahindura abantu bakagira inzobe? Ndavuga ati none ubona ko je nirabura? Acambwira ati sha, abakobwa benshi bino kweri iyo baje mu gisagara baca bagira inzobe. Kandi ivyo byose turabiraba no kuri Mimi. Mimi akiva mu Rubirizi, uyu nyene yarirabura nk'imeshe Dezo zibiri. Mu Rubirizi si ruguru. Ni ruguru. Yo, si ruguru. Miri ni akuno afanana na hizi nywele zako. Oya, vraiment. Na hizi meshi. Umviriza, abafana bose, Jensa na papa wanje, baba nk'umunyewe ni mukunda, urumva? Namujua, namujua. Uramuzi papa ko afise inzobe, mama afise inzobe. None ubwo bwirabure none ndabukwina papa bwatsi. None bagusubize nimba bagutuye mu ndimu, genda genda. Jensa na papa wanje vraiment. Sami gombeshe Sami rero ndabatera inkuru kwanza, ariko akantu Sami akunda kuvuga ngo uvyaye umwana wiwiwe abarabira ku matwi. Ya, amatwi, igisusu, kuko uri akantu udafise igisusu. Niwavyara umwana afise igisusu nk'iki wa Sami. Ya. Ntazomwemera. Amatwi, izuru, sesa, umunwa, iki. So ni ukuvuga ngo jewe iyo mvyaye abana kenshi turasa. Iyo mvyaye abana nama mvyara abana dusa amafotokopi cyane. Baido na Na Priya. Na Priya. Yego. So nashaka rero ndamubaze Jeje gatonya, kubera Jeje muri Bukeye Neza bamwita ingwanyi y'urukundo, yitwa Anita muri Bukeye Neza, ndibaza muramuzi. Dufise amakuru ko Bukeye Neza ari ngo Jeje yamukubise, yamugiriye nabi. Sinzi ko ari byo, ngo yamukubise Bukeye Neza, ngo akaba kumwica. Kandi rero abantu benshi bazi ngo Jeje kutameze muri filime ngo niko ameze. Oya, vraiment Jeje ni umwana mwiza. Barakunde benshi nyene, commentaire narazibonye nyene ngo ni Anita abikoze, nta wundi. Vya vrai. Abandi baransanga inbox, baranyumvisha ko ari je nabikoze. Gusa nagoma ndabamenyesha ko je ntari umwana mubi. Kandi ikindi kintu, sinibaza ko uko vyogenda kose, sinibaza ko noshobora gusesa amaraso. Bukeye Neza turakundana, dukora akazi kamwe, kandi iyo baduhaye rero dutegereza kuyakitinga nkuko bayiduhaye. Sinoshaka gukora amaraso ngo ndamusesera amaraso, kuko nimba uno musi filime iheze bamenye ko dusangira, dutwenga, ibintu nk'ibyo. Jewe ntabwo nigeze nkora ibintu nka bijya. Yagize accident nk'uko bisanzwe, kandi murabona ko imaze iminsi itaboneka. Abansanze inbox barambaza ko imaze iminsi itaboneka kandi ni wabigize. Je si je nabigize, si je nabigize. Yagize accident, hama rero mwino minsi nibaza ko igiye kuboneka, yego. Umva, bavuga kwiyumvira nabi, bavuga ko ari Oya, wewe. Abanyiyumvira nabi bimvira ko jewe nakoze namukoreye ikibi co kugira ababare kurya. Ntavyo nokora, vy'ukuri ntavyo nokora. Nyine Yagize avuga atekereje vraiment yo mukuri yo. Ndamukirije wa mutipe aya kariya gatipe. Ah, mushinwa, vuga mu gishinwa twumve, bacavuga gute sasa? Chunyo, chunyo, uvuze chinyo uramuramukije ati yambu. Nuko atadutse ngaho mu Kirundi. So Sami, hari amafoto amaze imisi asirikira ku ma Facebook, hehe, ku ma WhatsApp, filme yitwa Kirezi. Kirezi juste coming soon ya Menga Sotumsi ejo. Ni filme mwakinye sous forme ya ziriya filme z'ubwami, ziriya z'aba Nigeria bakunda gukina filme bisize ibintu iki. Juste ni filme zerekeye tu ubwami, niko nabivuga. Bakina bamba ugasanga udutenge tugera nko ngaha a Tugera juste muri Nigeria ko ndabizi, bakina bamba nk'udutenge tugera ngaha n'utubodi, juste ibitenge akabifungira sous forme nk'ibodi, umwe ugasanga yambaye ngaha hepfo gusa, aha ntiyambaye. Rero filime yawe benshi bavuze ngo mwari gusa ngo murahenye, bamwe ngo Sami uruda yarushize hejuru, si uruda n'inda none Sami afise uruda haba udafise inda kugira bihagaze bagira uku. None Sami vraiment, Sami agira uku. Kiwaza. So ni ukuvuga gusa ikintu cya mbere nasanze burya mu gihugu cyacu haragoye cyane, kuko ubwa mbere kwanza tukina acting, nzovuga byinshi nyuma y'ijya filime niyasohoka itariki 22 niyo izosohoka ku mugaragara kuri YouTube. Rero nzovuga byinshi cyane. Ni ukuvuga ngo ni filime ije itandukanye n'izindi filime, ni filime ije ku rwego rudasanzwe cyane. Ni filime yadutwaye uburyo, urumva gutwara uburyo kuva mva mu nda ya mama wanjye, kuva ntangura gukina filime, ibaye filime ya mbere intwaye uburyo bwinshi cyane. Kandi nizere yuko izoba ari filime itesa cyane, kuko ndibuka turi Gitega twarafashwe, twamaze ikintu cy'amasaha 2 nafashwe n'abapolisi. Ngo kujya kuntu twari twambaye, namaze amasaha 2 mfunzwe. Ndafungwa, hanyuma mugabo baratelefona, baragirane, baraza bararaba, bacavuga ati no, ati nimubandanye. Gusa abantu bamwe baravuze ngo urumva mu guha abapolisi information bari babwiye yuko ngo tuko turakina twambaye ububindo, nimba ari ububindo, hari ukuntu nyene ngo inyozi iri hanze, ngo n'amabere iki. Hama baje bace basanga tumeze kujya, baca bavuga ati okay, uruhusha cyo turabwira ati twebwe turazwi, turabeka n'uruhusha. Ikibabaje gusa nuko nafunzwe amasaha 2, namaze amasaha 2 mfunzwe ndi mu gasho, mugabo Imana yarabikoze barandekuye. So rero hari n'abandi bantu muri commentaire bavuze ngo oya, ngo muriko muri iki mico, ngo irifo yuko ngo mari gukina mu Kirundi mugakinisha ngo None filime iri mu Kirundi? Iri mu Kirundi, ngo impuzu Z'ibiti. z'ibiti. Rero impuzu z'ibiti. Ah, Ivyo biteye kwanza ikibazo, bijya bitenge siko tebu. Oya, bijya sinzi ivyo ari byo ni. Niko tebu, Beyonce nabibonye niko tebu. None imico y'ikirundi siko tebu? None ko tebu singaho hepfo? Voilà, Joaze. None ishiramwe kotebu ntitubifise. Ndabibaza. Rero bijya ni ibintu twakoze turagura kandi no mwizosi. Kotebu naho hepfo uri kuri kw'Imana mengo Kuri imico kotebu? y'ikirundi. Bari bambaye Kuri hajya kotebu hepfo. bari bambaye kuri kotebu mu Burundi. Kuri kotebu. Kandi no mwizosi twari twambaye idarapo, akantu twari twambaye kari ku idarapo ry'u Burundi. Gusa abarundi tuze turashima. None ndababaze, nimba bavuze ngo kubera iki mwakoze ibyo muri Nigeria? Ndababaze, kubera iki mu ishuri bigisha igifaransa cyangwa icongereza? Icongereza kandi kikakunanira ukadubura kagutema. Iya, kikagutema kandi uri umurundi ntiwananiwe ikirundi. Bisigura iki? Bisigura yuko n'imico yo hanze canke iki ho kera bambara gute? Kera ntibambara gusa akantu gusa bakanyegeza, abagore bose bagenda Plus rero je ikintu rero abarundi ukuntu tumeze, abantu ijya bazikurikirana sana mwe munikwiza, ahubwo baci bavuga vyema. Twe nta muntu n'umwe yahenye, nta mukobwa muzobona umukondo wiwe, nta kimuzobona. Ni ukuvuga ngo ijya ni filme. Niko gusa mwabonye za Sami nabindi. Aje kumbona umukondo none kuri piscine tora tujayo n'amabe. N'amabere abere yarayakunze. Abajya mutipe nawe ni kumuraba neza, abere ngo yakunze amabere yanjye agusaje naje nabonye ndavuga ati: "Ye mama we, kumwe mfite ibibere nk'ibi." Cyavuga ati: "Nkawe ngaka ndi wokonga." Cyavuga ati: "Ruso gusa abantu mwitege, mwarabonye filme nyinshi, mwakurikiranye nyinshi mu Burundi, turaje n'inguvu nshasha." Ni filme idasanzwe cyane Hari nziza. ikibazo Sami, tukiri ngaho kwanza, hari ikiganiro umuhungu ari aho akunda kuvuga kuri Facebook yitwa Size de Mana igeze gushira ko avuga ngo ba Sami ngo nta filme bazi gukora, juste yuko avuga wewe na Gasore abo ko ata filme mukora, ngo bivanye nuko ngo filme zawe kenshi ngo ziba zirimo abajene, ngo abakobwa gusa, ngo n'abahungu ugasanga mufitanye ngo relation n'abo bakobwa, ngo kugira ubufise ibintu bya bashaka ko ngo udashiramo ngo abantu bakuze, ngo kubera iki ngo udaza n'abantu abapapa canke abamama baba bakuze kugira ngo mukorane filme, ngo why? Ico kibazo ni kibazo ciza cyane. Ujya mutipe nawe aheruka gusohora indirimbo najya kandi yaradupostinze indirimbo yiwe, yavuze ngo itabaye hit ngo azova ngo iwabo mu Kamenge mare mu Kinama, ngo agenda ari gusa agapipika ariko karagira pap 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 ari gusa mbaka muri centre ville. Mugabo iyo ndirimbo yiwe ntiyabaye hit. Rero ndacyamurindiriye ko agenda ari gusa agapipika. Yateye swata. Ah, yarakubise swata n'uburobe. Nzorindira ndabe ko agapipi kazogenda kagirane pa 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 gushika muri ville kuri kotebu. Ah, reka ndamushimire kuko burya iyo umuntu kwanza kuvuga ni promotion. Cya mbere, cya kabiri nawe nuko abagukurikirana. Kandi ibi byose nimba avuga yuko yavuze yuko mu Burundi ata filme dukina, yuko adaki dukina, ndamutahura kuko mu bintu avuga 70, 50 hari igihe biba ari byo, uriko urumva, kuko natwe bw'uko twifuza gukina filme suko tuzikina, bivuye kuki? Bivuye ku buryo. Uko twifuza ko twokora filme kenshi suko tuzikina, bivanye n'uburyo tuba dufise ego. Bisigura rero iha amahoro ni ibintu bisanzwe sana bya. Hama naho igituma tudakinisha abantu bakuze cyane, nagomba ndababwire yuko kano kazi kacu nta mafaranga kenshi karimo. None cumbwira nk'umupapa, dufate umupapa basi, umupapa arubatse, afise abana, afise famille. Okay, uzomuzana umukoreshe kwa kabiri kwa gatandatu, kwa kabiri kwa gatandatu, umukoreshe yumvire nk'umupapa umukoreshe cumuhereza 100,000 canke sase nkani, aba mu nzu yangahe, ariha iki, agira iki n'ikindi naco. Kandi hariho n'amatimu kandi biri gubusa batajya, amatimu yakina amafilme batajya. None nk'izo timu zitajya zizokinisha umupapa ze ntajya? Ca wibaza. Bisigura rero yuko rero mugabo kandi abapapa turabakinisha. Ndakinisha Munyari muri Rukundo Papa TV. ujya n'umuhumura ahubwo. Ni umuhumure. Muri Rukundo TV turafise abamama ba Dafroza Gipara, ba mama Sarama, ba Ina Runyonga, ba mama n'abantu benshi cyane dufise. Rero ujya mu type kuvuga ntacyo bitwaye, gusa biracyagoye, il faut ko nkoresha uyu kuko nk'uyu dukoresheje nk'inkumi nk'uyu, uyu nkumi uyu anazara aratangira aratajikaza, ana mtoto ana batoto baine batano bakumulilia mama nyo nyo mama ni chakula. Unasikia huyu manake akikula sawa. Tena sasa no mu yindi isi yose uzorabe, abakobwa nibo baba ari benshi mu gukina amafilme. Kandi ngo aba actrice principale kuri ya fiche. Nagomba numve ko kantu ya Sami yosiga ingwanyi vraiment. Oya, ingwanyi yitwa kabisa. None Sami, vya vrai mudemu murakundanye, muri mu mugambi ko bageze gukina filime ari abantu babiri bakaja muri douche inyangire, kwa exemple kwa Sami akamufata Sami subiramo. Akajyane. Jeje none si mwabikinye. None Ingo ubwo kwanza. mufati gute? Pratique Sami yaramufata Pratique iki? Reka nk'uko. kuza muradusa. Reka kuza muratuteranya n'abantu. Oya, none mbega filime None yitwa nk'ubu chéri wiwe abibonye ntiyoca ashavura. Ko muri filime abonye yambaye isume na wambaye isume. Ano hajya tuba turi mu kazi pale, ni mu kazi pale, tunakuwa tuko mu kazi, mugabo behind ya kazi nico tutokora, mugabo hajya tuba turi mu kazi. Kizima wambura utaragira. Ntaragira. Utaraja. Naragira namburi agakobwa nagasutwa je mbona nabivuga ibiganiro byose mukampaririza. So nagomba kubwira n'abantu, hari abantu bahora biyumvira ngo oh, ngo hajya barama haba hariho abantu benshi cyane, haba harimwo abakameramani, abadirector, abafata amatara, abafata za microphone, haba hariho abantu benshi cyane. Ego, kandi rero bisigura iki? Aba kandi aba ndabafata nk'abashikanje, nkabafata nk'abana banje. Rero bijya Ba bintu Priya. Sikia aka kana gafise ingorane. Nese ibyo afata nk'umwana wiwe Priya w'amatwi, niko Sami yavuze n'igisusu. Cyamukuru. Voilà. N'umwana wanje nimba afise agatwe azovayo, kuko nawe ngene wa Agatwe nk'irigi. Niba afise agatwe nk'irigi mukuri kwiba ndababwire, niyo mpamvu. Umutwe nk'irigi ni mwiza. Na Bibiliya ivuga kuba neza wibumbashe nk'uku u Na Bibiliya ivuga neza ngo ubwiza bw'umugore ni umushatsi mukuri, kuko nka hamwe miri mwomubona atamushatsi afise. Abo bavuga ati akwiye n'iperi. Akwiye n'iperi yoho, agatwe aba afise. Tugira nka demana ush. Ya hama reka tubatumire Abarundi, abantu benshi bari bamaze iminsi bidoga mu namatama, bakasanga ni box bakidoga cyane, aho bari bamaze iminsi bavuga yuko ndabatevya, yuko ata filme twari tumaze iminsi tutabaha, yaba ari bukeye neza, yaba ari agahinda yasohotse uno munsi, agahinda yamaze gusohoka. Kandi iyo filime vraiment, félicitations Sami, ya filime niyo filime vraiment musigaye nkurikirana gusumba na bukeye neza. Merci beaucoup, ni filme nziza cyane, iracyari nshasha. Merci beaucoup, ni filme nziza cyane. Ubu rero twamugarukanyemo na Sisi, twakoze ibintu bikomeye cyane. Rero igisabwa ni igiki? Ikibazo kwanza kuri Sisi, ndakubaza kwanza ukiri ngaho kuvuga Sisi, nari navyibagiye. Oh, bavuga ko Sisi nawe mwigeze gukundana, hama ngo muca murashwana, njo akatoka mu timu yako, ni vya sawa Nari cyane. gukundana umuntu Gusa afise kigiye umugore. mwari oya, kigiye ntiyari bwaje ku mugabo. Yari amaze Cyagiye kuja ku mugikina mugabo. wowe utarabasa ugifise inuzenya. Ivyo bintu navyo ni Gisusu nyene wambara bwara ubuture. Hariho abantu bama babesha cyane. Je na Sisi ntitwigeze tunakundana na gatoya. Sisi twakoranye nawe imyaka n'imyaka, nta mukinyi n'umwe akina filime ndigira nkundana nawe kuva mva mu nda ya mama. Kuva nkina filime, nta mukobwa akina filime turakundana nawe. Mugani bisigura ko ntakundana, nkundana hanze, mugabo ukina filime urumenyesha makuru sinshobora kutwenze. Arabajije. Oya. None ko Urazi uwo bakundanye, umutubwire kugira Bakundanye. abafana bamwumva. Jese ndamufata nka musaza wanje, hari ubufu ntomumenera, urabizi sana. Ah, ubufu bwawe womena ntabwo buhari. Yitabira ikintu ukacimengo hariyo akantu ukuntu uvuze Oya, ngo gusa reka ndabivuge, ariko aravuga wewe hajya wari wamaze kuba umumenyesha makuru. Jaje na twarakundanye. Yego, igihe dukundana je nawe wari umumenyesha makuru. Ah, ico ndakwanga nta banga ufise. Ah, oya, sinzi kuvuga uko. Ako rero niko kabi, ako niko kabi. Ntwari bwaze, ntwari. Ehe, micage nayo nkise agatwe nk'irigi. Agatwe nk'irigi, ntwari bwinjire. Mwiperike Sami yacaye woo. Mukuri mukobwa yarambuye agapari agaperiki. Nerwa navyiwe nuko. Je nace nifata kumurati. Yesu, ona kaka kichwa. Wamengo ni irigi, uramaze kubona kajingere kabumbwe. Ndavuga ati Imana irihangana kweri. Ataba Imana abakobwa ashimira nani babazaniriye nani amaperiki. Ego. Bashimwe. Ya mugabo gusa uri mwiza, you are beauty. You are beauty, urabizi ko ndakwemera kandi urabizi ko nirwa ndagupostinga kandi urabizi neza yuko no mu ndoto zanje urazi ko wari. Mbamboye ngo acabona bishasha. Ah, uyu mukobwa gusa icyo ndamukundira iyo ndamuonyesha, ega iyo ndakubonye uri umumenyesha makuru kazi wa mbere nkunda cyane mu bamenyesha kuru bari mu Burundi nkunda, urabizi kurimo. Ego, so rero turabatumye Abarundi mushishikare mugira j'aime, partage, commentaire, duteze imbere igihugu cyacu. Subscribe. Na subscribe, dukundane. Turabakunda cyane cyane gose. Oh, jeje akajambo kamwe ku bafana ba STV cyangwa kwa kwiyumvira ko ari wagire nabi bukeye neza, benshi kweri bo niko bakwibaza. Mais ni umwana mwiza vraiment. Ku bakunzi ba STV, Mr Samir Rukundo TV n'izindi TV zitandukanye, turabakunda cyane, turabasabye mukomeze kudukurikirana. Ibisigaye yani itatandukanye na Jedidia dusanzwe tuzi, ntabwo nokora ibintu nk'ivyo, ntimuzuse kunyumvira nabi kubera uno musi mwarabivuze muri commentaire iki n'iki. Hari igihe nejo yogira ikibazo mukaca mwamwumvira ko akunda nyene. No musi ndabamenyesheje rero ko atari jewe, kandi ivyo ntavyo nigeze nkora. Ndetse na bamwe muri mwebwe hari abambaje kumva wagiye kumuraba kandi agwaye. Turakundana, sinoreka kuja kumuraba. Dusangiye akazi, niyo mpamvu ubibona bimeze kujya. Ni nkuko no musi nimba nkina ndamuturubika, ejo nawe ashobora gukina anturubika. Tubimenye. Mutazomuhishano rero, je n'umwana mwiza. So rero abakunzi ba STV, turabaseze cyane. Genda mushigikire Sami. Hariho Mr Sami Official, hariho Buja Move Online, hariho na Rukundo TV. Imana ibahezagire cyane. Mutubage gukurikirana ubukene ziri kwa Mr Sami. Turakunda gose. Bye bye. STV Every Story Matters.